Televidente oyente, danki pa keda ku nos. Nos a sigui ku nos informenan for di Kòrsou. Algun temporada pasá, parlamentario pa Partido Nashonal di Pueblo, Elvin Gerard, a trese dilanti algun preokupashon ku meresé atenshon den e barionan pariba. Awe e parlamentario por bisa ku e ta mira progreso ku e situashonnan. Bon, e desaroyo ta kandando hopi bon. E kalidat di atrako ku ta tin den kas di Granada a konsiderablemente kasi na sero ke men di bon dor di esfuerso tantu di minister interino di hustisia i mando polisial i nos tambe di plataforma Banda Riba a uni huntu ku Wijk Team Montaña e buurt polisianan a duna un bon resultado pasobra a bini milisia pariba atrako team tambe keda di su trabounan di binti kuater shete pariba e polisnan tambe. I asina a yega ku a frena e ora ku a detené kasi ocho persona kaba ku nan tin detené den e kasonan aki. Anto te ku djasabra ei nan a bole ku e dos mas atrobe ku nan a konfrontá basta kos ota ku nan e malechornan a drenta ku e den kas di grainan. Bo esei nan a keda bou di kuido di e instansianan konserní pa yuda. Anto mi ta kere esei tambe nos a kontrolá mas ku djasabra siman pasá den bario huntu ku e personanan ku ta yuda nos di bario a bai bon. Nan ta bayendo bon, e tratamentu ta bayendo bon i tiki tiki e kos ta lifi nan. Anke no ta tur so, depende e edat ku nan tin tambe e kos ta keda influensiá. Yo tende un kos kai den kas òf un konmovishon, nan ta keda ku e spantu. Pero den geval e parti ei tin tratamentu psikologo tur kos ku ta yuda nan. Tin proyektonan sosial tambe pendiente pa e barionan parti pariba, e parlamentario ta konfirmá. Bon, esei tambe ta bayendo bon. Si bo pone bo sa minister nobo di SOA, señor Minister Larmonie, a bishita area di Fui dos siman pasá. Awe pa kosita si bo bai ainda pa ta yega na Santa Rosa Bicentro. Ayera ta traha na Soto after ayera ki bini e ta kuminsá den trabajo pa informashon nan di understand. Anto por eso nan tambe so awor ke yega momento ku den e tratamentu di presupuesto nos a bisa ku mester bini sèn disponibel pa Sociale Wes den trabajo bèk. Sociale Wes den bario mene antes. Bo tin mion control di cada ciudadano, cada cas, muchanan no ta bay scol, muchanan cu tin problema familiar, muchanan cu tin no ta come, no tin coriente, casnan no tin coriente ni awa. Kimen di e parti nos a boga pa bin sèn riba presupuesto na modo cu nos por pone bek sociale werkster den bario, anto pa atende cosnan aki, raporta, duna minister of instancia concerni, asina nos por sigui adelante pa yuda cu e nan ki por bek top riba nan mes. Anto e esnan treka nan tambe nan mester kambia nan mens hasi un tiki ku di sinta warda sen. Tambe tin plan pa nan kuminsá drenta haña trabou. Anto si tur e konaki ta bin yuda pa bo tin un kas saludabel anto ku bo por mantené bo mes propio kas ku bo famia sin tin ku buska unda stan. Ke men di kere mi nos tin kasi tres luna bezig ku señora Jacinta Constancia riba e proyekto pa ban start. Mi ta kere promé ku e kaba e ta bin start anto pa sigui kontinuá den añanan ku ta bin. Prome Minister a hasi menshon ku Oranje Boltu pueblo lo mira hopi kambio i òf movishon. E kambio i movishon aki lo tuma lugá den área di pariba tambe, Gerard ta sigui bisa. Sí, pasobra kòs ta tin un reunion ku minister djamas. Djamas ta tin un reunion ku minister personal mi kuné. Anto nos a kombersá basta riba e topiko ei, anto el a pone, el a bisa mi, el a pone. Kuater miyon disponibel pa tipo di kaso nos tin ki pidi kaval e tin atenshon pa nan, anto mi ta kontento ku e tin atenshon pa nan, so e tambe ta mira nesesidat den bario, e ta mucha nan se den bario banda abou, e sa e pobresa, e sa ki ta pasando den barionan, ke bendí esei el focus, mi bisa mi sigur sigur nos por konta kuné ku den presupuesto ki el a pone esei disponibel pa esaki. Anke a banda ta pone nos sèn kaba pa parti di reda sosial ku ta nos ta hasiendo bon uso di dje awor pa dicha kas di nan den mal estado, no di FKP, kasnan partikular di nan ku ta riba nan nòmber ku Dak ta lek, no tin wc, no tin flur, pero kere mi ta un adelanto tambe ke parti di fundashon gracias na red social ku tin su input di esaki ku nos ta hañando yudansa ku por yuda te kaminda nos por. Sumamente orguyoso parlamentario Papar Steven Cruz ta di a tuma nota di nos yunan di tera destakando den e area di deporte internashonal. Esaki sin duda ta un bon propaganda pa nos i tambe empuhe pa nos deportistanan lokal sigui pusha. Sí, no, kos ki ta algu gewoon tremendo, tremendo ke men. E dianan ki bo ta haña Ozzie Albies ku ta bira kampion ku World Series ku beisbòl, bo ta haña Cora Angelino tambe ku ta gana dos medaya di oro ku boxing. Ke men, e kos ki ta algu ku ta yuda Kòrsou hopi, hopi, hopi riba un esenario internashonal. Ora ta para i fone un publico grandi den noticia, ora nan ta bisti nos bandera, ta show off nos bandera. Mi ke men, e kos ta algo echt, no tin prijs pa e kos aki, loke e hendenan ta hasiendo pa e deporte mundialmente i pa promoshon di nos pais. Echt, Kòrsou ta hopi, hopi dankbaar i gradisí na e deportistanan aki. Sr. Cruz ta sigui bisa ku e atletanan aki meresé rekonosementu pa e trabou impagabel ku nan ta hasiendo. No esnan aktual so, pero esnan di antes tambe. Nos tin vários deportistanan, wow, mi ta den yega na Olímpiko, konosí di tera nan a buta drama aya na Japon, ke men nan tur hendenan aki, tur deportistanan aki, ta un voorbeeld pa nos hubentut, pa nos muchanan, pa wak kon leu nan por yega ku deporte i pa no solamente pa mas deporte, pero tambe ku nan por yuda pais riba un escenario internashonal, manera bisa awor. Dus ta p'esei nos mester sigui enkurashá nos muchanan pa sigui hasi nan best pa ku deporte, ta algo hopi hopi bon pa nan i pa pais, pa asina nos por sigui krese. Anto no solamente mi ke bisa tambe, Shanko, no solamente awor ku esnan ku ta awor destakando awor, pero den pasado tambe nos tin hopi hopi deportistanan, hopi ekiponan di vários deporte ku ainda no a haña nan rekonosementu, pero mi ta trahando awor riba algo hopi hopi bunita, hopi grandi pa bai rekonosé vários di nos deportistanan ku den pasado a hasi kos grandi pa Kòrsou. Bo sa, el a bisa ku e ta bin Kòrsou, pero no sa ki dia ainda, pasobra e ta bisa ku e tin algun kos di hasi na Merka ainda, pero mi sa si ku e tin ku bini un di dianan aki pasobra tin algun kos pendiente ku mi mes tambe tin ku atendé kuné ainda, dus nos lo ward'é vol verwachting. Tambe e parlamentario ta ekspresá di ta kontentu ku e proyekto di hiba deporte skol ku Ministerio di Enseñansa, Siensia, Deporte i Kultura a bin ta pusha huntu ku FDKK. Sí, sigur sigur. Sí, mi ta kontentu di mira ku Ministerio di OECS a inisiá e proyekto aki pasobra deporte den skol ta un bon manera pa bo motivá muchanan bo sa pa kria manera ta bisa na ingles de competitiveness den nan pa asina nan haña mas gana pa sigui deporte, anto los di e parti di físiko, mental tambe ta hopi bon pa nan por hasi deporte, pasobra ta bon pa nan self respect, pasobra ta hopi bon pa nan haña e gana pa sigui pusha, dus deporte ta hopi hopi bon pa kualke persona, sigur sigur un deportistanan i sigur esnan ku ta den skol awor aki pa por sigui haña gana pa nan krese den bida. Resientemente nos a trese dilanti ku algun bòksdó a bai Hulanda, kaminda nan a kompetí i a bin Kòrsou bèk ku dos faha di oro. Corgelino Jaun, coach na Supreme Boxing Center, a splika nos kon orguyoso e ta ku e logro aki, apesar ku na su pareser nan no tabatin hopi tempu pa train. Sí, resientemente nos a kaba di sali Hulanda na un kampeonato hulandes ku tabatin. Nos a bai ku dos atleta, un den peso di 75 pa 81 kilogram, anto e otro ta di 63 pa 69 kilogram. Nos a prepará hopi, nos tin basta ratu ta train, bon ya, no basta ratu pa yega einan, pero nos ta tin un aña ta train kaba, anto nos a haña eigenlijk e oportunidat pa bai. Aunke nos no tin, e muchanan no tin masha pelea ainda, pero nan a duna nos un chèns tòg pa partisipá na dje den e klase di klase B, kuminsamentu. Anto ya, e muchanan a saka kara, nan a demostrá tur e trabou duru ku nos tin ta traha, anto nan a kue e promé lugá di e kampeonato. Awor aki esei tambe ta un di nos kosnan ku nos ke logra pa lanta e deporte bèk aki na Kòrsou. Manera bo ta bisa ei ku e deporte no ta un deporte hopi grandi aki, dus esei ta loke nos ta purbando na hasi ku tur e aktividatnan ku nos ta bayendo, e peleanan ku ta wòrdu organisá, pa nos por yama interes tambe di e deporte, anto saka mas tantu talento posibel afó. Señor Jaun ta hopi satisfecho ku e sosten ku nan a risibí pa por a hasi e biahe posibel i den mesun rosea ta invitá e mayor ku ke pa su yu drenta e deporte di bokseo pa pasa libremente serka nan. E parti finansiero a bai tòg basta bon, nos a haña hopi ayudo di diferente instanshanan, anto nos mester a kubri e parti mínimonan so di e biahe. Awor aki nos ta bai sigui tra, nos tin nos a haña invitashon tambe ku di e Federashon di Bokseo di Sint Maarten, nos a haña un invitashon eigenlijk mester tabatin un kompetensha dia 11 aki, pero el a verschuif bai desèmber, si tur kos kana bon nos ta bai desèmber Sint Maarten bai kompetí tambe. Ku un grupo un tiki mas grandi, ku seis atleta nos ta bai. Awor ki mi tin basta atleta, mi tin mane dies pa 12 atleta, pero no ta tur ta kla ainda. Tin ku tin, mayoria di nan tin sero pelea, tin un ku mi tin di 10 aña e tambe ta masha bon mes, pero jammer genoeg segun reglanan establesé e no por kompetí ainda. Mi tin un otro mucha tambe di 14 aña tambe masha bon mes, pero mi tin ku traha ku nan un tiki mas ainda promé ku nan bai kompetí. Tin kompetensha lokal awor aki nos ta ku e Federashon di Bòksing di Kòrsou, nan tambe ta hopi aktif bezig awor aki kada dos luna mas o ménos nos tin pelea. Awor aki desèmber tambe segun mi ta erá nan tin planiá pa pone un pelea mas. Anto ya tiki tiki asina nos ta keda hasié mas grandi mas grandi pa nos por haña e amor tambe bek pa e deporte den e poblashon di Kòrsou. Nada mas antes ku pasa akinan, nos ta abrí tur dia, nos ta abrí di tres or pa ocho or di atardi tur dia ménos djabièrnè. Djasabra tambe mi ta abrí mitar dia ongeveer, mi ta sera 11 or mi ta sera di fe meinta. Dus nan por pasa anytime tuma informashon anto pa nan wak den ki ora nan por bin train, ki edat e muchanan tin, ki ora nan ta kai den pa kuminsá train. Televidente otro espacio comercial y ora nos regresa nos noticianan for di Boneiru.